Haimena je tingchu mai, zai kelum, namai ’ncheukeu zi 13 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland kelma Cherkot taige ’nzenai ’ncheukeu zi 12 sum mai ge passenger ziemmename je pungbe gari Sumo petâu siabe dau ze pebâm siabe ge kangku de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube patbe gene ziemmena chaibe ’ngga zai kahezamme du hezam tew ’mpia ba ’ngga lei ze kacheu de lei. Zai chipau gari Tata Sumo ze Jalukie gene wang kakedaibe gene ’mpuiki ge gari kahereibe gene petâu siabe dau ze pebâm siame ’ngkua gai di lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge kakleube patbe gene Thoubal District ge Assam Rifles sipaime benai Manipur Police sipaime ramme ne hero lu ze operation tewbe gene tatibe dam mai ge hênamkia sipai underground kau mina hangkat je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai pe dagene grenade bomb kat nîm pat lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge ’mpuimi henapoine ramme henapoai meizibe tew ’ngga ra hanggene Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne ’mpuimi leisiname class 11 gene chu ze post grade level riâ kaketeime hangge scheme i gakesangbe lat kai ze la de lei. Zai aipau scheme ze ’ndaikau lau, aipau scheme zi ze Nijut Moina ze kacheu lei. Aipau scheme kang gene ngau rabe ’mpuimi higher secondary class 11 benai 12 ge kaketeime hangge penui leisi kaketeibe ge ngachi le ra hang government lam gene pekeu ’nsangne kecharangkâng 1000 1000 ngau gu lei ze acheu de lei. Zaine degree benai graduation course teime hangge government lam gene penui leisi kaketeibe ge nga ra hangge kecharangkâng 1250 pekeu ’nsangne ngau gu lei ze acheu. Zaine post graduate hangge kaketeime hangge government lam gene kecharangkâng 2500 pekeu ’nsangne ngau ta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Aize Assam gu government ne ’nzenai sum mai gene lat kai de lei. Aipau scheme ze ’ndaitew hanggene lat kai lau dizai na, peso ’ngka gene Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma gu government ne Assam ge ’mpuimi henapoine ramme ku meizibe ze lu gai lakbe ziegene penui school leisiki kaketeibe ge ze kecharangkâng gene daulak ze mei ra hangge chang mei aigumbe ’nchui ramme ze tew ’ngga chi le ra hangge leisiname ramme kechî ningching lam peube ge peu ’ndu ta ze bam chi le ra hang penui hangge kecheîne leuse du kangngabe hanggene Assam gu government ne mâ ning zun lu ze ’nzenai sum mai ge aipau scheme i kaksangbe Nijut Moina ze lat kai kau de lei. Zai Nijut Moina aipau scheme kang gene railangbe installment leisiname hangge kecharangkâng peipat kai rabe ze henai kum wang rabe hebaikeu hezie 11 mai ge peipat ku de lei ze kacheu de lei. Aipau scheme kang gene ’ndaigum ze process tat tewkeu ra mi kacheube tak za pelam chi lu merei lei acheu leuse du school leisiki ge principal besuitewme authoritiesme ne rangba gai leu gu lei. Zaine North East State Nagaland ge Municipal Council kechum, Town Council 36 hangge henai kum Urban Local Bodies, ULBs gu election bambe ge ’nta ra hangge candidatesme penui gu nomination peiwang chang gaibe ze 669, zai chipau ruge ’mpuimi ne 238 lei ze State Election Commission ne sa lei. Zai chuna ’nta ramme candidatesme ramme ne penui gu nomination papers peiwang chang gai ze bambe withdrawal lu dai rabe nâlangbe hezie ze ’ncheukeu hezie 18 bamai riâ kechang be la lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge henai kum Municipal Council kechum, Town Council 36 hangge Urban Local Bodies, ULBs gu election bam rabe ze wang rabe anui suage bambe ’ncheukeu hezie 26 mai ge lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge bambe ze leine ze hera ne ’ndam gai lei, hera ne ’ndam gaibe ze leine za pe sie hingdi makbe gene anui haimena dei ’nsia gai mak ra lei. Mâkang mâkang tatpatbe ge petâu nang mak di na himbang kiak ramme ze anui kui mak ra lei. Henai kum ge nang ne himbang kiak ze kat kui ’nsia gai ni ze bam zai na kereu ling gai dai ra lei. Chuna kedeirei bebâm kechâm châm ge lum kesang ze bambe ramme ze himbang ’nggabe ziegene lei. Anui ram ge hedui tingkai yi ze lungzeu ne lungbe za peloram pekam pethum ramme ge himbang kiak ramme kiebe ziegene lei. Himbang kiak ramme ’ngga dizai na kedeirei bam kechâm châm ge chuna keteube kelumbe tat liebe gum ze anui ram ge du lie ra hangge chang gu lei. Chipau ziegene anui haimena hangkat katne aigumbe lam ge du ning hereu ze bam ra lei. Zai Indiaram Punjab benai Haryana ge ’nzenai ’ncheukeu zie 12 sum mai ge lumbe petat tew kaksang de lei ze acheu de lei. Nu ge lumbe petat tewbe temperature hangchangbe 46.8 degree Celsius hangchang lei ze acheu de lei. State kena gu common capital Chandigarh ge du lumbe petat tewbe 44.4 degree Celsius hangchang lei ze acheu de lei. Haryana ge du bam cham cham Sirsa ge 46.6, Mahendragarh ge 45.2, zene Hisar ge 45.5 degree Celsius hangchang de lei ze acheu de lei. Zai Indiaram sipaime ruage besuitewme, pemui teime, Chief of Army Staff tabam General Manoj Pande â tewpui ting gai lu ze retire tat tu de lei acheu lu ze chaune paklei wang dai ra lau, paklei hangge ze Lieutenant General Upendra Dwivedi ze kelang gai de lei ze acheu de lei. Lieutenant General Upendra Dwivedi ne Indiaram gu sipaime ruage besuitewme, pemui teibe ta Chief of Army Staff tabam ze wang rabe anui suage henai kum ncheukeu hezie himreu gene seu ze teichu gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Odisha State gu Chief Minister kachibepeu hangge BJP lam gene Mohan Charan Majhi ze tew ntip kai de lei ze acheu de lei. Nzenai sum mai ge zai Odisha State ge state pungchulube changge madau du BJPme ne rezie tei ze Chief Minister tabam pung gai merei lei acheu lu ze du Mohan Charan Majhi ne Odisha State ge BJP lam gene Chief Minister pung gaibe ze railangbe gu rei lei zai pa ze tribalsme lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh ge du nzenai sum mai ge Arunachal Pradesh gu Chief Minister hangge kelang kakdai de lei ze acheu de lei. Zai chige tingtie ge pungkuabepeu Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu ze kelang gai kakdai de lei. Zai Pema Khandu ze Arunachal Pradesh gu Chief Minister tabam ge namai bamai tew ntip kai gu lei ze sa lei. Zaine Andhra Pradesh State ge du Telugu Desam Party, TDP lam gene nzenai sum mai ge Chandrababu Naidu ze Andhra Pradesh gu Chief Minister kachibepeu hangge kelang gai ze tew ntip kai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi 3.0 ge Union Minister tabam BJPme makme ne pungbe ze hangkereu ze kat la lei, chipaume bau ze Ram Mohan Naidu TDP gene, HD Kumaraswamy JDS gene, Chirag Paswan LJP gene, Jitan Ram Manjhi HAM gene, Rajiv Ranjan Singh JDU gene, Ramnath Thakur JDU gene, zai Chandrasekhar Pemmasani TDP gene lei, zai leaders mâ kedame ze Anupriya Patel, Apna Dal Sunila gene, Pratap Rao G Jadhav Shiv Sena gene, Ramdas Athawale RPA gene, zaine Jayant Chaudhary RLD gene lei. Zaine North East State Manipur ge kakleube pat ze kereime security sipaime reichi lak di ze kaukeu dibe ziegene opposition leader former Manipur Chief Minister Okram Ibobi Singh ne Manipur gu Chief Minister N Biren Singh peireige perata ze sakansia de lei. Zai Italy kedei ge Mahatma Gandhi mei statue teleu zun gai beibe ze Khalistani terrorist Hardeep Singh Nijjar kiangname bau ne tew nsia ndi de lei ze acheu de lei. Italy ge meti mak ze G Summit meeting hero kedibe bam gu de lei, chipau suagene Mahatma Gandhi mei statue teleu zun gai beibe ze Khalistanime ne tew nsia ndi de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi du tebeitew tat ku lei. Zai Prime Minister tabam ge Narendra Modi ze teleu ntip kai lube chang kedeirei international ge tebeitew tat rabe ze Italy gene railangbe gu rei lei. Zai tingtie ge kedeirei ge merua yi ze petâu dilangbe ze Microsoft ne lei, kagene kedeirei ge merua yi ze petâu dilangbe ze chuna Microsoft ze Apple ne duidai nde lei. Apple ne duidai ndibe ze valuable petâu di ze petâu kanangbe AI ziegene lei. Aigene nemai ncheukeu zie 13 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.